Фӕсахсӕвмӕ музейты дуӕртты адӕмӕн гом уыдзысты. Абон райдыдта дунеон акци «Музейты хсӕв». Абон уал ӕртӕ регионы байгом сты сӕрмагонд экспозициты равдыстыты. Цӕгат Ирыстоны та сӕйраг мадзӕлттӕ райдайдзысты райсом. Дзӕуджыхъӕуы национ музейы ӕрбацӕуджытӕн равдисдзысты нывгӕнӕг Лариса Павловайы куыстыты равдыст. Цӕгат Ирыстоны йын фыццаг у. Экспозици «Аромат любовной пыли» равӕрдта 40 куысты. Конд сты акварелӕй ӕмӕ уазал батикы техникӕйӕ. Ацы аз музейты хсӕвы фӕлгӕты ӕвдыст ӕрцӕудзысты кинонывтӕ, спектакльтӕ, викторинӕтӕ ӕмӕ концертон программӕ. Кӕм ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ уыдзӕн, уый тыххӕй бӕлвырд информаци базонӕн ис республикӕйы культурӕйы министрады официалон сайты. Уыд ахӕм рӕстӕг ӕмӕ культурӕйы ӕвзист дуг мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд. Суанг ма-иу уыцы дуджы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ куы кастӕн, уӕд мӕ цӕстыты раз уадысты цавӕрдӕр сурӕттӕ ӕмӕ хуызтӕ. Ӕмӕ-иу уӕд нывты хуызы мӕ хъуыдытӕ ӕвдыстон. Афтӕ рауад, ӕмӕ мӕм ӕрӕмбырд хи равдыстыты фаг ӕрмӕг. Ӕмӕ мӕ ныр фӕнды, цӕмӕй сӕ адӕм фылдӕр базоной ӕмӕ сын аргъ скӕной.